Business Association of Hamren ingdeng phli amahang kethek arni katalon. Charchim Prisek along karlitang atum aphan kachikimoji adim rat pen kapangthai asai kedeng. APHLC asong atum pen Auto Truck Water Supply Committee atum aphan kachoro kapajir. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Karbi akhei ta chojor cholang ahin ansose kapachingthurji aphan akemang pen 2017 aningkan Hamren rongsopi along Business Association of Hamren amahang pathekponlo. Phre niphai 11 arni puthot bangso amahang kethek arni ningkan phli nangplengsi Hamren Town Club along katalon ajai me kapamanpon abirta pherangke Hundro Kro pen birta nangpale. Adap porphai nerkep apor song ameiphu Harsing Ingti Kathar pen ajok song alama kapangjar pensi jaimek pangchengpon. Lama pangjardet pen lama alamthe alangli pen ajoksi than pajirmipon. Anerlo porphai 11 apor pen meiphu Harsing Ingti Kathar pen mei chepahemphuponsi beha aputhak kachingki kachingvai padopon. Jaimek along Hamren arongsopi angkang prekjam hamphang asong atum ta chetongdunsi Karbi abeha klembangpo bangphi atum kosonsi keklem kedam nangji aputhak bidi suri kachethan kachimo padopon. Anparta song kachedapponji aphan arpu kimi ta kachingvai padopon. Meiphu Roland Tisso, dunmeiphu Himari Kro, chunbang Philkinson Tokbi, rap chunbang Bikram Teron, dihin chunbang Cleaningson Ronghang, saihem chunbang Ronjit Ingti, pachethang chunbang Sarim Pator, legal secretary Gladstone Tisso, pangrum chunbang Ronjit Ingti, dihin rimbang Jonex Thomas Rongpi. Business Association of Hamren ningkan phli arta kechok pen nelitum pini an aban a committee abang pini an kejutlo. Puvoiphit sitame Business Association pen jasemetpet nelitum akemang pon abang ke lasonlo, je Karbi akhei, Karbi ajati atum sitame bang bang akhei ason ansose biha bipar kachoklem pen mekthang akeng arkong athak kacharjap thip thekji aphansi nelitum laso Business Association amahang pathekpo. Lasi Karbi atum amethang adet cheraiji pulote pinine movement klemvaret pen ke pini arni ke khei jok un-elo puke penang an angthek klangtanglo. Lasi biha keklem pen cherai thip do pute isi itum ahavar he pat cherai unlang. Lapen biha nat kali, non longle phelang angtan pen vang, Bangladesh pen kevang ahe atum, Achakma, Ahajong lapen tribal akhei atum lapen Bongali akhei atum penang an atum Karbi Anglong alongle akhali do-o pen amatsi longle phelang nangcherai thailo. Lasi lahai longle phelang paplengsetji aphan ke anuttin ta biri bithung ingcholim nai ko jum nai seta edon pen mate inut pen chirikep alongle biri bithung kove abiri bekon abiri lapen ason ason abiri pen klemlo pulote Karbi Anglong alongle ke plengsetpo, akhali avedetpo, angtan aso vang un-edetpo. Lasi nelitum akemang ke biha bepar Karbi atum cherai thai nangpo, lapen kheti miti, permanent crops, farming lahai abang ta Karbi atumsi cherai thai nangpo. Nijang Karbi Anglong Charchim Prisek along karlitang atum aphan kachikimoji adim Phre niphai 11 arni pen rat atum kapangthai asai kedeng abirta pherangke Edward Tisso pen KAT News asai hem along birta nangpale. Non nangkeleji Phre niphai 17 arni kedamtang 2005 aningkan kesung Karbi lapen Dimasa aron ahut kethidun atum aphan kachikimo asai aningkanvang kapamanpon asonsi piningkan lethot ta kachikimo asai kedengponji aphan committee lapen rat atum chelangpet pen adim aklong kapangthir asai dengpon. Non akeleji Charchim Prisek along kachikimo arni kadokave Karbi Anglong arat kedam kevang kejoike atum an kethe keding Council kachari, CEM, EM, MAC anparta MP, MLA, Karbi Anglong along song kedo-an atum lapen angtan a-KSA, Lanka, Hojai, Nagaon, Guwahati, Shillong, Jorhat lapen Tezpur atum an aphanta Mon Day Committee amephu Chunbang Sai Tokbi lapen Mohon Engleng atum pen jaimek along kachetongdunpetji aphan pherangke atum angno than pachinipon. sitame neli president ahin pen chorolo lapen choningrilo. Non pining lethot ta 2021 aningkan sitame non nangleji, 17 October arni ladak ingdeng 15 Charchim Prisek kachekimo along klam along sitame nelitum kachekimo ponji aphan pini ladak Charchim rat det kadokave chingrumpet pensi ladak kapangthir asai sitame nelitum dengponlo. Lapen laso program along sitame ilitum khei dhorom chipupe pin pen sitame atok ati mate nahok pele do sitame la kadokave Karbi atum aphan sitame ladak pini nelitum kapangthir ponbom adim along mo tarik 17 labangso arni kadokave sitame methang asai che-o bup che-o pen sitame ladak nangchetongdun pen ongdung pen ilitum klar-et pen mane kachekimo porap peji aphansi neli president ahin pen sitame nanglitum aphan ta choningrilo. Lapen labangso arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Tuliram Ronghang akehai sitame chukedamtang ningkan hini sitame alangli chepeduk chepelak pen sitame methang asai do-ong bong sitame ladak nelitum along nang cooperation dolo nangchetongdunlo. Lapen alangli ahin pen sitame pini ladak ansose klar-et klarchen pen pirthe ruretik ladak kapithir thepi aphan alangli si ning eme pen thedung scheme sitame nang dak si nelitum aphan nangkimpi pen nelitum joi kejoi phanglo lapen chelang mesenlo. Lason athaksi ansose CEM sir sitame ahirjume pedonang lapen Karbi Anglong arat mate team Karbi Anglong atum sitame dak pini MAC pen chenglok, MP, MLA lapen CEM sir alanglitum dak Karbi Anglong abitung pen sitame puthot dak nelitum aphan ongdung arat pen nangcherap nangchetongdun pen ladak kai sitame ilitum Karbi Anglong adang mate khei rengtik abangke ilitum ladak katalon ponlo. Nangchetongdun veri aphansi choningri. Charchim la Parongni ghotona kepho 2015 aningkan pen, 2005. Oh, 2005 aningkan kepho laso adet pen aphi aningkanvang ta ladak Pirsek Charchim arong Rongni pen so-arlo lapen sopinso atum keklem kedam lapen ke kepangthirji aphan nelitum kaita cherap ponbomlo. Lapen ke mo 17 arni kevangji arni ta kapalonji arni ta a Karbi Anglong angkang kedo lapen ke West pen East Karbi Anglong do-an atum ta nangchetongdunji aphansi choningri-iklo. Itum kali duntang, itum aphi aphu pen danglok, itum Karbi akhei ladak kithi kejang do-an atum aphan sitame halabangso arni kachekimo arni abangke itum ke ha kecheng pen sitame lasonsi dambomlo je, thesere thekomong, komane ke biscuit, komane ke poisa, komane ke hor asapso, komane ke pine ok kemung, lasonsi hala kithilot ahemphu mate api apo atum mate apurial akhandan atum sitame ladak ning kachingsam pen halaso kithilot abangphu atum aphan han an mate laso kevanpi, laso kapachuji adim si ladak nelitum kimponbom. Lapen labangso kekimponbom along abangke nelitum aningkanvang ta lasonsi thengpi mate chek pen lapu thum roi roi lasonsi klemponbomlo he. Lasi nelitum ahin pen abang akar-i abangke Karbi Anglong angkang along bangjok ahin pen sitame ladak akhoros dam-o-e, ma ning keme pen labangso kithilot thesere thekombong kechipi pajir adim along nangrappon asonte nelitum ta non son chek pen athengpi pen pu bang kimjok plot pu. Kisuman adim labangso adim kachinine dokok ati. Athe kopi adim lo lake pu itum charjok plot nangpo pu. Hala bang permanent pu ahormu bang dak asap surat ning keme pen nangkerap abang pule do pu asonte nelitum ahin pen anso si ning karong thi non sitame nelitum aphan, lake hai CEM Tuliram Ronghang sitame penang an ke nelitum aphan nangraplo. Tangka poisa pen danglok prayer hall kadokave la boundary wall sop anta nelitum ning sampiklo, sebonseta labangso ahalat kithilot abangphu atum aphan thesere thekombong pen kechipi pajir adim along abang ke nelitum lapu-ansi kimponbom rangponbom lasi. Puthot alanglitum sitame laso adim along permanent monit atum arjujok plot kopi adim lo pu laso kapachini vak aphan abang nangrap asonte nelitum anso si ning karong ponthi pusi nangtum ahin pen sitame pini choningri mate pachini-iklo Karbi Anglong arat aphanta. Lasi non nelitum la media person atum ahin pensi nanglitum kadokave aphan sitame dak na sauni nangchetongdun pedi aphan choningri-iklo. Lapen Karbi Anglong pen angtan Karbi Lo Charli Asong atum sitame, Greater Diphu Karbi Students Association pen chenglok, Nagaon Karbi Students Association, lapen Greater Guwahati Karbi Students Association alanglitum sitame aningkanvang sitame alangtum an kahelo pen sitame dak nelitum along cooperation mate so kachikimo along alanglitum nangbor-idunpik. Lasi pini Karbi Anglong angtan kapurhe akorte ingjir lapen jirpo jirpi atum aphan sitame nelitum neli dak president ahin pen sitame nangtum puthot ladak nangchetongdun pen, arong, mane arong ke kalilo, thua aphi sitame dak chikimo along nangchetongdun penji aphan sitame neli president ahin pen sitame nangtum aphan, media person ahin pen sitame nangchoningri pon-iklo, kardom. Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum aphan APHLC asong ahin pen kachoro kapajir. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area binong pu Karbi Anglong atum kamunthi kaparsik ateng pen Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum pen APHLC asong amephu J I Kathar aphan tangka sika 5000 vet sitame kapajir dam. Lasi Phre niphai 10 arni Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum aphan Duarbagori constituency APHLC asong atum pen kachoro pajirpon. Kachoro kapajir amei along Duarbagori constituency APHLC a president Mondor Sing Ingti, Duarbagori constituency APHLC spokesperson Bristom Terang, office secretary Jonathan Terang lapen Duarbagori constituency APHLC vice president Levi Hanse atum chetongdun. Dak Duarbagori APHLC ahin pen la Diphu Auto Truck Water Supply Association atum ahin aphan nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC ahin pen sitame alangtum aphan kurvangthu pajirlo. Athema nelitum ining seng sampiklo alangtum la 5000 nangrapdun nelitum la khei aphan alangtum kachinghon pen ajoine alangtum dorde phophe alangtum ave sere sitame nelitum aphan nangchirap nangchetongdun alangtum khei kachinghon Karbi longri kachinghon pen ajoine alangtum methang chomo ave sat sitame nelitum aphansi nangchirap nangchetongdun apotsi nelitum ning aklong pen chorolo, ahirjume pilo, lapen alangtum aphan ansose kechoklem kechodam sitame alangtum along sitame nelitum ahin pen sitame APHLC ahin pen sitame ahirjume pilo, lapen ansose arnam along sitame nelitum ahirjume hangpilo. Alangtum ansose ke akhi adat kelongthuji aphan sitame nelitum ahin pen alangtum aphan ahirjume hangpilo. Lasi lason dak tha Karbi Anglong arat non la Auto Truck Water Supply Association ason dak kematha keme ason dak tha Karbi Anglong arat atum sitame nangcherapdun hur te pusi nelitum alangli Karbi Anglong arat aphan choningri, athema lake nelitum jongjung aphan chot kali, athema lake Karbi Anglong akhei aphan mo aphi kemesenji aphansi nelitum keklempon, lasi nelitum Karbi akhei aphan kangtingkuk atovar kejapon aphan nelitum keklem kedampon kalidet apotsi nanglitum Karbi Anglong arat kechini hur atum an abangke, kechinidet atum an abangke nelitum along vang pen ansose nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum ningthepon. Kardom. Non malomso apor aphan birta mo ingtun-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Aphrangsi Sankur Karbi arat aphan ta neli Dongkamukam havar amei phu pen jutang jubat akardom pajir-iklo, kardom. Don marli atum, nanglitum kadokave ta chini, ingdeng 19 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji lake nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi Dongkamukam havar amei pen ta Dongkamukam Waisong Pathu aklam along nelitum kebi ponji aphan alir acham pen kapachun ponji aphan sikdang ponbomlo. Lasi Sankur Karbi arat ta alir acham nangpidunji aphansi nanglitum aphan choningri pon-iklo. Lapen don marli atum, ilitum ining chebi pon nangji, jutang helo khei araje, lapen lammet helo echethe, lapen kachingrum helo khei ale pu labangso aseme ilitum Karbi Sankur arat sitame ining chebi ponsi ilitum pindeng sumpot chingthangjir pen nanglitum rong aje along nangchilodun repji aphansi Sankur Karbi arat aphan ta choningri-iklo. Kardom. Kardom, neli men Jitu Terang, neli Dongkamukam Jutang Havar Amei achunbang. Lasi neli nanglitum kadokave Sankur arat aphan sitame kachiningri, methang pindeng sumpot pen nanglitum jongsi alir acham nangpidun asonte, la-an sose nelitum labangso Riso Nimso Rong Aje an sose alir acham doponpo pusi ning keponlo. Kardom, neli men Sonali Teronpi, ladak Dongkamukam Karbi Riso Nimso Havar Amei along neli don maiki, lasi anuttin abangphu bangphi aphan ta alir acham kepidun Dak Dongkamukam havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedo-an aterang atum aphan neli ahin pen nangsam akardom pipajirlo, kardom. Kardom, nelimen Bijoyta Terangpi, lasi kevangji Phre achiklo niphai 12 pen 4 an Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdunpetji aphan chiningrilo. Lasi pining havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 19 lake madu ta chinilo, lasi Dongkamukam havar amei pen kebiponji, dak alir acham kebiponji along jasemet pet havar amei pen kachiningri lahelo. Dak kelang kacheto kevangji abangphu bangphi korte ingjir atum anta methang pindeng sumpot lapen un-an ke araki ahormu dukan kulat ajo ta kejorje detji aphan tame ilitum havar amei ahin pen jasemet pet kadokave aphan ta chiningri pedolo. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihen amo phit puthot birta along vangthulo. Lumjong Kathar inut Karbi akhei apharman kachesong apinpo pusi chinidam. Alangli ke inut abarim KSA Central Committee akongchunbang. 1964 aningkan alangli arpu dobom ahutsi Karbi Anglong atok ano katehurnut Roman script nangji pura kachesong riso ejang atum aphan kapangrum pen kejapon lin abangphulo pusi katarlip ahut longpon. Alangli diabetics lapen piles akeso kachelonglok ajok Phre niphai 8, 2021 arni Diphu Medical College and Hospital along keso chelangbom ahutsi asangte jutkoklo. Karlitang Lumjong Kathar ke 1945 aningkan Jakhong niphai 1 arni Ronghang Rongbong alongsi amahang theklo. Alangli sarbura ke Kathar Bura, laso ajok alangli lo kacharli kecheng ta Ronghang Rongbong along kedo Nij Rongkhang LP School along pensi lo kacharli pangchengdunlo. Alangli puthot akangtui angdeng Tika Govt ME School alongsi charlidunthu. Halaso ahut throk angdeng asatlang lake Assam angkangpi pen kapedo isi asatlangpi pusi chinidam. Bangso asatlang along Karlitang Lumjong Kathar ke Assam angkangpi pen hini angdeng ke-undun abangphulo pusi chinidam. Kacharli angdeng ingtuiponbom ajok alangli puthot high school angdeng ke Shillong Govt Boys High School Mawkhar alongsi charlidunlo. Alangli puthot ST Edmund College Shillong alongsi charlidunthu. Hadak pensi BA angdeng chepa-ungsi kacharli ingtonkoklo. Alangli rengtik ahut keklem tekang lapuson helo. 1958 aningkan Shillong KSA keseng. 1964 aningkan KSA Central Committee amephu. Arkoi 27, 1964 arni Roman script nangji pu kachesong par-ongplup ahut kejapon abanglo. 1965 aningkan Vothatlangso along KSA amepi kapechun asai alangli pensi klemlo. Badong ME School alanglisi pangchengponlo. Hamren Model LP School kapangcheng. Hamren Govt Higher Secondary School ingpusi government kapedam lapen amethang amata Jakhong niphai 1, 1974 arni pen thanbang arpu klemphitlo. Meghalaya aphan hemprek kipi ahut Karbi Anglong arat ta hemprek kangthim nangji pura APHLC along klemsip abangphulo pusi chinidam. Hamren Subdivision nangji lapen Hamren alongsi pado nangji pura kachesong kapangtang abanglo. 2018 pen Hamren Senior Citizen Forum along ta mephu klemdunlang. Karlitang Lumjong Kathar 1974 aningkan pen ke thanbang asai klemsi Vosik 30, 2003 arni an sai keklem ingtonlo. Alangli kithi ahut an arta ningkan 76 pusi ahem asangho atum pen than. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Pini abirta abang la-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.